Thank you. Purna Chandra sir. Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini chini Thaiju Kwkham kami eba Ampra hati o chini kaisa chini party office Tipra Mothani songchajak kha. Oro chini oro phai manjak kha chini Honorable TTAADC ni CEM chini borom gwnang chini Purna Chandra Jamatia. Tei aboni yagulo chini Damsara Gojsorani chini Honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma o phai manjak phaikha. Tei chini joto chini Ramchandra Tipra Mothani joto leaders rok tei chini o amchaini chini joto nangkuknai chini samung khlai tongnai, sak khlai tongnai chini joto leaders rok tini sak tharma bai tini chwng kaisa chini Tipra Mothani kaisa party swnamwi mankha.